Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen kadrama ken kalaping. Umay kayaon ta aglaughing tayo manen. Dito'y programa tayo babaan ken ni Mang Bianong dito'y Laughing Leos Bianong. Ngem intay man pa'y ipalapal dagiti nay shout out tayo. Mang Bianong, pakablaaw kuman ti Calabhon family, kan Molintas family, kan Pelerio family, dito'y Nueva Vizcaya. Nagtao dayta ken ni Raquel Pelerio, dita nay Aritaw, Nueva Vizcaya. Shout out ken ni pagayam tayo Felicar Padios, dita nay Lagatit, Santo Domingo, Ilocos Sur. Listening here in Tagat Norte, Claveria, Cagayan. God bless you always, Manong Bianong. Kuna dayta ni pagayam tayo nga Efren Jr. Aguda. Shout out ken nilakay ko Jaymar Frugal, Itilalo, Cagayan. From Jenny Nuki. Bueno, Nukwi nga ta daytoy. Naragsak ka pa nagdingeg ken ni pagayam tayo Marina Bagcal. Shout out ken ni pagayam tayo Rosebelita Abon, ditanay Chile, South America. Happy listening ken ni pagayam tayo nga Elizabeth Sagon, ditanay Malaysia. Ken kablaaw ken ni pagayam tayo Jimmy Marcos, ditanay Italy. Kaya naragsaka pa nagdingag kani pagayam tayo Melissa Pagaduan. Bueno, kastoy nga ruden. Ti surat ti pagayam tayo naglingaw di tinagan Rudeng. Ngem din ang dinakamat ti address na. Kastoy man ti surat ni pagayam Rudeng. Ken ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman ni tinagan Rudeng. Naawis mo to'y riknak nagsurat, takayat kuman te paiwanwan kan ka. Nadagkat ti asawak kan ti kabsat na baak abaro. Medyo binabae nga men ti bayaw kaw Mang Bianong. Iso naglaklakay abaraw. Nadagkat da kinimanang na nga asawak. Iso akanayon nga iti balay may ti pagdagusan na, tunggal aggapaw iti lugar pagtrab-trabahuan na. Kastoy man nga raw te nanipudan ti amen, Mang Bianong. Nay, si Kamagayam, Yeloy. Kaano ka paya si Mang Pag? Kasangsangpat ko lang bayaw. Dito'y balayo lang tinagdiritswak. Ay, kastaya. Ala, umunag kang raw. Agyaman bayaw. Ayan ni Manang Panyang. Aday ja kusina, agkapkapay. Mapan ka ija ayan na
ta agkape ka matan. Sige man nga rod. Apag iso nga rod isangpat ko. Sana bali tada dinagas ko asidain tayo iji palingke sakbay nga imayak dito balayaw. Ay sus, nagtaktak ka pa'y laang. Iso pa agatangan nyo, bayaw. Alang arudan, mapankan ijay kusina. Sigurado ang maragsakan ni Manang Mao no makita na ka. Kunak man no inton bigat ka pa'y nga umay, Jeloy. Awan matuna yung aramida ka dyan pagtrabahwak. Iso nga imayak dito yan Anyang harod nga'y dagita ginatgatang mo. Sida, manang. Ay, mabitla nga rod, ta ipalutok ka ni Manong mo arudeng. Sana si katimang luto? Saanen, tagay ayam ta iti cards. Ay, kayat ko dahi tama nang. Rudeng, umay ka man biit, lakay. Apay ay Iluto man day ta si daan, ta nga ilyek man ana imbag ni Jeloy. Saan ba't na sa nga ilit ni Jello dito'y balay? Kayat ko asawan, agbanding kami mat nga agkabsat Iso asikapay lati agluto, wan? Kaimasong nga iluto, day ta insangpet na asida. Rugyan yung manain tiyagay ayam iti cards. Madamdama, malipatam manain dagiti ubraam. Sana bale takadwak mo't ni Jeloy. Ipapas mi mo't ti agbanding, bayat ti kadda na diti balay. Ops! Tong-it! Ay, anyamat ten. Apay nga si kakanayin ti mga abak. Ay, katlalaing nga maatap no mga abak kamot. Ay, for sure. Siyak mo ti mga abak itan. Alang arudan. Saksaka mo day tabaraha, tay waras mo. Wait laeng. Ilistak pa yung ti pangabak mo, kan numano ti abak ko. Sige, ilistam, ta ilistak mo. Una, may mayat matlaang no dua ti listahan ta. Tapno sigurado. Umay kayo mga anay! Ni, agay ayabon ni Manong Roding. Mangan tayo kanon. Apay, kayat mo na ayatimangan. Mabisin kan? Saan pa'y? Masapo lang makabawi ak pa iti abak ko. Alang arod, warason. Umay kayo mga anan Mabaawan ng dibakan! Ay, mangan kalata kadiditan. Saan ato maray dagita makan no mabaawan? Nagadulakit din aya parikot mo. Na kayo lang aruden ti maayaban. Si kapay ti adaganas na makaluksaw. Kasanukot kit kita am lang aruden nga dar aramidan mi ka ni Jeloy. Idi suyong mampay ngamin dagita baraha. Wait lang, bayaw. Kahit ko pa iti bumawi. Iso silent ka lang dita. Ay na, makaamu kayo manlangan iti biyagyaw. Mangan kayo numabisin kayo. Ngam di kay agreklamaw, no awan mabate alamutin niyo. Nabakak manon. Ay, anyamot ten. Apay nga, nagmalasak itang aldaw. Maliman. Agay-ayam kayo paila iti baraha. Naggapuak pa yan ijay ilay. Apay nga agay-ayam kayo paila gayam. Sige, saksakam manon, Jeloy. Ay, nagado ka talaga ti abak ko. Saksakam nga min ana imbag tapno mga abak ka. Anya kayo umitten adwa. Kaslaawan kasarsarita ka. Day tamot latan baraha. Tinakaiturungan ti matan niyaw. Sige, warason, Jeloy. Na. Nagmayat lakit din apat. Tugan tilamisaan yaw. Kapno isardeng yaw. Day tabaraha yaw. Nay, apay nga, asan nga agtali tinistaan ta? Diyan mo Alangan mo ta nagkusitak. Ay, talaga nagkusit ka Ta nagbasti ti pangabak ko nga inlistam. E dinto ta naabak ka itinamin adaw. Saan mo nga inlista? Dagiti nagdo mga abak mo. Ay na, husto stop manang panya. Ayamat kayo nagita anak tatagaray. Sige, bagbagam mo. Amo damat maturog na tao. Bigbigat ang nagnalaw-ngaw da. Ay, awan! Saan mo nga mo ti agilista? Nagalisto lang, tagilista. Diyak katamon. Apay nga rin takas na tilista am ngay. Nagado ti kamalina. Ay, diyak mo Sikat ayan ti kamalay.
Anya daytan, nagpigsa tingiwat yaw ket bigbigat. Ay, kasalukat kosit day takabsat. Sana ka kusit, Manang. Dayta, saan kayaw anat naturog ang nagpatpatnag gapu iti dayta akababarahayaw. Ita, agriri kayo pa yung ngagkabsat. Nagalas ti aramid yaw. Di ka man makibibiyang. Kasano adyak makibiyang ket nagpipigsa tingiwat yaw. Bigbigat pa lang. Ngem, dayta kit dain ti pagrikrikyaran yaw. Ipo or kunto pa'y dayta baraha tapno awanan ti ayaman yaw. Konsumisyon kaw at talaga, no mapantibayaw kaw iti balay may mangpianong, tapir may ti panagsugal da adwa ken ni panyang nga asawak. Sandamot kit de arum-rumwara makisugsugal. Ngem aga padamat no dayte adda agkusit kanaw kadakwada. Tadda nga main sagkay sa alistaan da mangbianong. Tirigat na, sanda pa yan ang masangaw timangan, no dayte rugyan dan tagtung et. Iso ang maluksawak at talaga kadakwada mangbianong. Ne, ada kayong matatang. Agpalabasak la ko ba iti oras dito'y balayaw. Aywan Mala, umunag kayo tatang. Ay na, agyaman na kanakaw. Kaya titagkape tatang. Ay, saanan? Ay, kasla amuklat ang timakagapo no apay akilat kay malatiw kayo tatang. Ada ka din na Uncle Jello ije balay. Una, amumlatan. Konsumisyon no adda day jay ng uncle mo. Sana bale, tagbakasyon laeng. Siguradong agsublinday jay iti trabaho na, kalpasan ti talong aldaw. Ita kuman ngagsublay. Masurunak ka talaga. Baraha ti asawa jay inayaw no adda ni uncle yo ijay balay. Malipatan na amay na trabaho itiyo nagtibay. Mala, saan yun ngay kaskaso tatang? Nakarkaro lang ang makonsumi kayo no ikaso yu ti amin ngar aramidon da. Kasano nga ay ajak ikaso kit kabalay kumot jay inayaw. Makaluksawak lang. Talaga nga ipo or kuday jay abaraha. Ay, oray man no ipuor yo. Para manumutlagan nga iti gumatang iti baro tatang. Isong awan serbina no ipuor yo jay baraha. Kaasimot ni tatang agkonkonsumisyon kadananang kan Uncle Jeloy. Naku namon lakay. Baliktad tan ni tatang mo ti makonsumi kin ni nanang. Nakitak nga men ti panagay-ayam dananang kan Uncle Jeloy. Talaga seryoso da no, barahan ti pagsasaritaan. Sipod pa'y ngamin ide, kastadan. Basta nagsango da, day tala baraha ti pagsangsangwan da. Kastadan, sipod pa'y babasit kami. Inlaklakay kan imbakbakat da nga raw din ti kastaa. Anya pa'y ngay. May mayatan dayta, ngam ti mapanagsapol iti lover na ni Uncle Jeloy. San mo't kit di kasta ni Uncle Jeloy Ure makuna apamaklaan. San ngagsapsapol iti lalaki dita. Ngam konsumisyon mo, ti kinasugador dakin ni nanang nagsangsango da. Manang, agsubli ako niti trabaho ko di kabangibang nga ili. Naalawan ading ko, maikawak lakit din o pumanaw kan. Sana bale, taumayak to manin na dawayak. Sige, pakumustaam to lang hindi kasinsintang akin ko iti grocery a pagtrab-trabahwam. Sige Manang, umay kanto kami nagpasyari jay tapno makitam dagiti kakasinsin tayo ijay. Ay na, amomot nga ululawan na katao. Basit la pa naglugan ko kat maulawak la adagos. Isa masaduta ka mapanagpaspasyar dita. O sige, siyak lang aro din timang sarsarong kargan ka Manang. Agawid kagaya man. Jeloy. Wan bayaw, agsubli ako ni di trabaho. Kababain mat. Ure kasinsin mi ti boss ko, kababain mat nung agsubli di trabaho. Siguro mabayag sa kanto umay manen anya. Makitan to, bayaw roding. Oray inton umay atawanen nga umay kamanen. Bayaw. Na, nagkaro ka mo tan Roding? Kasla di mo kayat nga umay ni Jeloy diti balaya?
Ni, saan man? Jakla kaya't akan ayon na mabannog noong umay dito'y bakit? Isu nga uray inton umay laengen atawan nga umay manen. Agdal na ka man. Umay atawon dita nga ibagbagamot. Nadnadlaw, adi mo kaya't nga umay dito'y balay, day takabsat ko. Don't worry, bayaw. Umayak tumanan inton katapusan. Anya! Nanang, no umay ni Uncle Jeloy dito'y balay. Saan nyo unay ti panagayayam nyo iti baraha? Kitaan nyo man nay, oh. Talo daw lang nga imay ni Uncle Jeloy dito'y balay ngam nay, oh. Nadnadlawan ti imrasan niyo. Sa anak mo't nga imres isulat ta nga iso. Manya saan? Kat no nagdakil nga ro ti imrasan niyo. Tadi kayo maturog kini Uncle no agbaraha kayo. Saan nyo pa'y namasango ti mangan? Adula amin dayta. So bagto mga menday ta nga inam. Awan, tidengdenggen na. Siguro, nagipulong ka kani ana niya. Iso nga imay mo't dito'y balay amang sermon kanya. Imbagaklaeng kunkwana ti aramid yaw. No adda ni Jeloy nga ading mau. Nagmayat kayo o pagtimugen adwa. No agsangsango kayo nga agtongtong Padasam Ha! Panawan ka mo ta din a oras no aramidem dayta, Rodeng. Nanang, sardengan nyo nga minin ati pa nagbarbaraha yo. Sa anak mo't nga agbarbaraha no awan ni Uncle Yo. Sa anak mo't ama pandumay dayo iti pakisugalak. Sapay adala tarason mau. Ang problema kayo mapanak dumayaw. Ngam no ditulak la ang balay nga agayayam iti baraha akadwak di kabsat ko. Saan kayo nga ron nga agproblema? Tasyak ti agproblema kada kayo amangan anawa kada kami ni Jeloy. Meter kayo nga gama. Na, da kami pa yan tidakas. Makaangasakla ang itinalukay no pumanawan ni Jeloy dito'y balay mangbianaw. Ngam konsumisyon ko talaga no dito'y umay dito ayan may. Itinaminsan manen, nagbakasyon dito'y balay ni Jeloy ket naabutan iti pandemic. Iso na-lockdown dito'y ayan may mangbianaw. Ket Tong 8! Sika manen tinangabak. Una, swerte kita. Iso nga ilistak manan. Basta, di kang kuskusit Un ka day. Sa anak mo takusit. Ay na, makaamu kayo manlangan iti biyagyaw. Manang, Malipatan Masurusurod na man amin ni at Bayaw trabaho Rodeng. itiyo nagtiba. Bay na, baybayam dayta. Adamot ima nangaglaba. Talaga, adi mo ammo timangrik na. Ay, disturbo kaalaklakayan. Kitkitam na nga rudan nga datyar aramidag. Wen! Makitkita! Addaar aramidam. Agbarbaraha kayo manan. Agmalmalam akas talatan ter aramidan yaw. Agsubli ka man laangan iti kabangi-banga ilay Jeloy. ha? Apay pagsubliam kat amom alakdown. Kayat mo ama COVID ti kabsat kaw. Saan nakasta? Kaya't kulaan Amom alakdown nga papanawom kit din. Saan ka nga agpampanunot alaklakayan? Sikat ti pumanaw no kayat mo. anya. Maturog kayo man, day talatan baraha ti mulmulagatan yaw nga agkabsat. Saan kami nga rod ang makaturturog? Anya ayat ti problemam? Day takit din baraha ti mangted iti sakit kada kayo. Nanay. Apay nga inakukos mo ba't dagiti baraha iti lamisaan ngay? Bayaw, iti sunday ta. May sakamay, mudto'y day taigamaw. Ne, inalamutan di baraha nga ikigamak. Uray sikapan yang. Iyag mo day taigamaw. Nanay. Ay, anyat ko umurudeng. Isublem dagita baraha. Anya nga isublay. Ipoor ka o dagitaoy. Ay, saan bayaw? Di mo ipo. Ay, saan arudeng? Ipoor ka o. Tapno isardang yaon kaagay ayam ket maturog kayaon. Tong 8. Na. Nagkaroon day ti abakbakitan. Ta oray iti tagtagainip na. Ket makitongtong itlagta.
Ay, nangabakak. Makapabuisit at talaga na ito'y akaabay amaturog. Paiman. Tungit! Tungit! Ha? Dayta! Urepan naturog mo, makitungtungit ka! Anya tinaramid mo kanyak? Tinibabnak? Anya ngamin iti panagkunam aya. Kat no nagmayat siya tagtagainap ko. Agsasaruno ka no ang mga abakak. Awan apulos ti pangabak ni Jeloy. Ay na! Maka talaga panyang! Imbes ang makainanaak iti pannaturog. Hagam, mariingak gapu iti day tatong it alinaon ti utak mo! Napanan ni Manang Mao, Jeloy. Napan ni Jaili, Manong. Na, kitno bawal lumabas. Apay nga'y arimwar. Mapan gumatang iti baraha. Anya, Kat na impuryo mat ngamin di baraha nga usaran may bayaw. Iso akapilitan na rimwar ni Manang agsapol iti baraha. naglukon dayjay. Isarsarak na, tikaradkad na. Hello, Nanang. Anak, tulungan dakman. Nay, apay ayan, Nanang. Anyat pasama kada kayo. Tiniliwdak ti pulis. Ada kita dito yung police station nga si Nagtibalayaw. Anya? Apay at inilida kayo. Lockdown ka trimwarak. Ada nakakita kanyak. Iso at tiniliwdak nagiti pulis. Ay, anya kayo matan, Nanang. Nagkunang amin ay arumwar kayo. Agsapsapol akarod iti baraha. Time po urmot ni tatang yu ti baraha iti balay. Problema ti aramidin niyo, Nanang. Siya kong timapanitiayan ni Nanang. Ana, Siguradong adamulta ni Nanang. Ta sana si Murot itilintag nga impaulog da dito'y lugar tayo ita-lockdown. mga alaklatan iti kwarta, tapno adam aramat mo bilang laang. Ala nga rod gael. Si kanti makaamukin ni Nanang. Wan, itulod ko to ni Jibalayda. Apama na maornos ti parikot a pinarnoy na. Dayta, tinaktak mo pa yan, dayta manugang ta, gapu iti kinatangkan ti ulom. Basol mo Apay ngamin ngayon poor mo di baraha nga aramatan mi ka ni Jeloy. Tong itik to pa'y dayta ropang panyag. Nalabas kan? Ala, agawid akong tatang. Sa nabalay ta na itulod ko ni Nanang. Agyaman na, Gael, nadisturbukan, gapu iti aramid dayta inayaw. Awanan nyaman na, tatang. San kayo kumanarumrumwar, Nanang, Tapno sanda kayo manay natiliwan dagiti pulay. Tungit! Naabakak man eh. Agkuskusit ka man ang panyang. Anya nga kuskusit. Kat si kangarod tinaabak. Si kalata na kanain ti mga babak. Ay sos, no di mo kaya ti maabak, saan kangarod ang makiay-ay-ayam? Si kati kanayon nga kuskusit. Baliktada nakit din. Talaga adyak kayatan ti makiayam kan ka. Taday talag kuskusit ti amaw, Manang. Kusit ka. Ay, ti kunamkit din, nalalaingak ngam si ka nga agay-ayam. Iso akanayon mo't ang maabak ka. Aklonam ngamin at ikinapudnaw. Adupay, ti kanam nga inapoy sakbay nga abakan na, Jeloy. Kasano nga bakag ti kusit ngay? Na, nagkaro ka mo't ta ipilit mo lang ta kusitak. Kasano? Kat expert ka nga kusit. Sige, no kusitak. Kwasit ka mo't nga raw, Jeloy. Anya mananday taaya. Pagap-apa kayo manan. Baraha manan. Ay, di mo ko naan nga alaaman ng dayta cards, may. Kat di ay way dayta baraha. Nagdadawatak iti karton iti sigarilyo di takaruba nga store kat iso ti inaramid may abaraha. Isa pulyulat tati kinasugadoryaw. Imbag kumano saan kayo ngagap apa no adda maabak kada kayaw. Kasano? Kat kusit mat ngamin ni Manang panyang. Ay, sana kakusit!
Di mo lang amin maaklon ang nalalaingak nga agtong 8 ngam sika. Awan, kusit ka. Ay, sika ti ko sa 8! Kanayon na palpalabasak ti panang kuskusit mo kanyak! Sumardeng kayaw! Kaya't yaw, tay pangalngal ko ka na kayaw, dagiti cards yaw. Ibagayo laeng, tapno agtal na kayaw. Pagpada kayaw agkabsat, ngawan manaknakem na. Kusit ken kwasit kayaw. Paupirak sa langin dagita ropro payaw. Pasukatakaw ni ti baraha. Tagropro ba kayo ba't abaraha? Karaho kayaw! Daytoy ita ti pagparparikutak mangbianong. Manipod ng rugay ti pandemic, nagtalinaad mutan ni Jeloy dito'y balaymay. Day tala agtungtong ita, inter aramidan dang agkabsat. Oray awan kwartadan, ilistada latta dagiti abak kan pangabak da. Tagbinayad danto ka no, adda kwartada. Ti pagsurunak kat awan apulos ti mararamid ni panyang a trabaho. Away batidang agkabsat. Gaputadda ka no, agkuskuset kadakwada. Agbimbinog kaw da payan no sumroda, mangibabain da, sanda payan amang mangan no daduma. Iso ang nagdakkal ti imresandang agkabsat, tamaladaw da pay amaturog, gapo iti kababaraha da. Agropro padan a baraha mangbianaw. Anya nga tati kasayaatan nga ramidak, kadagito nga agkabsat, tanaadik da talagan iti tong 8. Iwan-wan na kuma mangbianaw, to'y pagayam mo, Rodeng. No pa'y kasta pasaway ni bakit mo, Rodeng, pagayam ko. Sana rumbeng agbali na tubeng tapno kasaritam ta asawam an ornos, kan pakilanginam itiwaga sa mabalin amang palukneng iti puso na, nga iso tagbalin adalan tapno kumanunong kan ka kat ipaay na dagiti karbengam iti umiso a panakilangain. Iti laksid ti amin kat patuloy mulat ta pagserbyan kat ikagkagumaam atong palan ti rebrebengam kan kuana likliklikam nga aramiden dagiti banag asan na magustuhan bayat ngan anusam ti maday apan nakilangan na, ano daduma ket pabalagbag pa'y asumungbat, akaslaawan serserbina dagiti bagbagam kenkwana. Ngem nakaragrag sakmat makilangan iti bayaw mo, bayat ti panagtong itda. Ammo pagayam nasakit para ken ka ti kastoy atrato. Ano maminsan, ket mabalin pa'y amakagapo tapno agungot ka, ken mabalay na mapanunot mo pa yan atalawan. Ngem pagayam ko Rodeng, san arumbang nga sikat ti mapapasan? Aramidam ti rumbang. Kuna ti may sa amasiri batao, di mo malapdan ti billet nga agampayag di taulom. Ngem, may pamuspusam ti saan na apa nagumok di taulom. Akayat na asawan, maipaayam iti solusyon, tapno saan nagtalinaad dayta pakarigutam. Imbes sa sikat ti mapapasan, sikan ti agad jas. Asino ayate, mabisinan dita, no dida kay kaskasaw. Lutwam kan kanam ti umdasa para kan ka. Makamudamutan nga glutaw ti para kadakwada. Di mo'y palubaw sa pagbalinanda ka abag-an. Mabalin mo mo ti mapanpayla umyan pansamantala. Iti may sakadagiti anak yaw. Tapno maamires ni bakit mo ti rebrebengan na. Tapno makapaggunay, asan laaday ta, baraha te, into na rin na. Oh, yeah!
Kasta manan, papagayam. Aging gayti sumaranumanan, ngantay, panagdudupong dito'y talaong ni Bianong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!